Ntawm no ces los tau EP 2 na. Ntawm no ces kuj tau qhov no mog yom. Ces peb kuj mus saib txog tus ntses loj ntawm no. Ntawm no kuj yog tus ntses loj plaub tug dav teev. Ces tus ntawm no nws kuj yog ntses loj tus le kham los yog hais tias tus pab. Ces tus no kuj yog ib tug sponsor uas nws nrov npe tshaj plaws. Ces lub caij ntawm no, niag ntses loj ntawd nws kuj muaj khau dam maj me ntsis vim hais tias nws nyiam muab siv hmo ntuj. Peb kuj mus saib txog ntawm Teem Tiab, nws thiab nws tus phooj ywg nkawd tseem tab tom ua si, ua li cas nkawd ho hnov ib lub suab tshiab nrov. Nkawd thiaj li mus saib ua li cas ho pom nkawd tus dav lav uas nkawd nyiam tshaj plaws tuaj ntawd. Nws tseem tab tom hu nkauj thiab ntaus kij taj, thiab kuj tseem yog ib tug sponsor uas nrov tshaj plaws, kuj ua rau nkawd ob leeg zoo siab tsis txawj tag li. Vim hais tias tau ntev lawm nkawd tsis tau hnov niam tais laus no hu nkauj, vim hais tias nws laus lawm nws thiaj laus voos kas los tau ntev lawm. Nws thiaj li hais tias Teem Tiab nkawd cov nkauj uas nkawd hu ntawd zoo heev li. Nws thiaj li yam Teem Tiab thiab Teem Tiab cov phooj ywg lawv mus hu nkauj, lawv kuj kam ces hnub tshiab tau mus, lawv kuj mus txog ntawm tus niam tais laus no lub tsev, lawv kuj mus hu tau ob peb zaj nkauj, lawv kuj muab kho mus kho los, txhua yam no mas zoo heev li. Ces kuj muaj ib txhais xav tau hu los, ntawd ces yog sponsor Nkaj Yug, nws xav tau Teem Tiab thiab Teem Tiab cov phooj ywg lawv mus hu nkauj pab tuam nws lub ve thi. Thaum xub niam tais laus no nws twb yuav luag pab tib xej, tab sis nws kuj mus nug Teem Tiab lawv ua ntej. Sponsor Nkaj Yug hais li ntawd nej puas mus los yog nej tsis mus? Teem Tiab tus phooj ywg hais tias ho peb tsis tau phob li os, tab sis Teem Tiab hais tias no yog ib txoj hau kev zoo uas peb yuav tau mus hu nkauj. Yog li ntawd yawm txiv Nkaj Yug thiaj li tuaj tos Teem Tiab lawv. Thaum uas nws pom Teem Tiab thawj zaug ces nws kuj zoo siab thiab dag av, thiab qhov txawv tshaj plaws ces yog Teem Tiab mus caij Teem Tiab ib lub tsheb, ho nws cov phooj ywg thiab niam tais laus lawv kuj caij ib lub tsheb. Thaum no Teem Tiab nkawd lub tsheb kuj mus ua ntej lawm. Yawm txiv Nkaj Yug thiaj li yub kiag lub laj npawj rau nrad thiab ua rau nws coj Teem Tiab mus ua ntej lawm, ho nws cov phooj ywg thiab niam tais laus ces lawv kuj nyob tom kev. Ces kuj mus hais txog ntawm niag ntses loj, nws kuj tsis txaus siab rau qhov vim hais tias lawv yuav muab Teem Tiab coj los pab tuam hauv ve thi. Ces kuj mus saib txog ntawm lub ve thi, kuj muaj ib co neeg coob coob lawv tuaj saib lub concert no vim yog Teem Tiab. Lawv kuj xav pom tias Teem Tiab yog tus yws nws qhov zoo li cas. Ces tam sim no Teem Tiab cov phooj ywg thiab niam tais laus tsis tau tuaj txog, Teem Tiab kuj nyob siab heev li. Yawm txiv Nkaj Yug thiaj li dag hais tias koj cov phooj ywg lawv twb khiav mus tsev tas li los, thiaj li ua rau Teem Tiab tsis muaj txoj hau kev xav ces nws thiaj li mus hu nkauj ib leeg. Nws thiaj li tau mus yam uas twb ntev tshaj plaws li, tab sis thaum nws hu nkauj ces nws hu tau zoo heev li ua rau txhua tus haj yam nyiam. Thaum no niag ntses loj nws thiaj li los tab tom yuav muab Teem Tiab tsuam, ua rau cov neeg saib lawv tsis nyiam, lawv thiaj li kom niag ntses loj khiav mus. Thaum no lawv sawv daws thiaj khwv nrov nrov kom ntses loj khiav mus. Yawm txiv Nkaj Yug nws pom tau tias niag ntses loj ntawd nws tuav kav poom, ces nws thiaj li yuav xav hais tias nws yuav muab Teem Tiab coj los nyob rau ntses loj qhov chaw. Nws thiaj li kom Teem Tiab xe ntev ntawd ua ntej uas Teem Tiab yuav mus hu nkauj. Kuv mam li yog tus ua rau koj kawm nrov tshaj plaws nyob hauv ntiaj teb no. Teem Tiab kuj nug hais tias yog li nws cov phooj ywg puas tuaj no? Yawm txiv Nkaj Yug thiaj li hais tias koj cov phooj ywg lawv tuaj kawg, thiaj li ua rau Teem Tiab kav xe ntev ntawd xa nyas ntawd lawm. Yawm txiv Nkaj Yug xav tau Teem Tiab mus ua nws tus nav xab dees, vim hais tias tam sim no Teem Tiab tab tom nrov heev li, yog hais tias nws coj Teem Tiab coj los hu nkauj rau nws ntshe nws yuav laib nyiaj ntau heev li. Tom qab ntawd yawm txiv Nkaj Yug thiab Teem Tiab nkawd tawm los ces kuj muaj ib co tib neeg coob coob uas lawv tuaj tos saib Teem Tiab thiab lawv kuj yuav los thov Teem Tiab tus license. Tam no Teem Tiab kuj pom Teem Tiab tus phooj ywg, Teem Tiab thiaj li hais rau nws tus phooj ywg hais tias koj tsis tsim nyog muab kuv tso pov tseg ib leeg li os. Kuv tsis tau tso koj pov tseg, twb yog hais tias muaj ib lub laj npawj los nyob ntawm peb lub tsheb. Teem Tiab thiaj li hais tias koj tsis txhob dag kuv li os, kuv paub hais tias koj xav hais tias peb tsis tau phob es koj thiaj li khiav mus lawm. Koj paub hais tias kuv tau txoj hau kev no los ntev heev li lawm. Nws tus phooj ywg thiaj li hais tias yog li ntawd ces koj ho tsis yog koj tus kheej, koj ho mus dag ua lwm tus no. Thiaj li ua rau Teem Tiab xav tsis tag. Thaum no Teem Tiab thiaj li ua siab nrog yawm txiv Nkaj Yug caij nyoob hoom mus lawm. Thaum qhov lawv lub concert no tas lawm ces kuj ua rau tib neeg coob coob lawv tsis nyiam niag ntses loj, thiaj li ua rau niag ntses loj no tsis tau hauj lwm ua, nws thiaj li chim siab heev li. Nws hais rau nws tus le khas hais tias kom nws kav tsij mus nrhiav seb Teem Tiab yog leej twg, seb thaum ub Teem Tiab tau ua dab tsi tsis zoo ces kav tsij mus nrhiav los. Ces niag ntses loj ntawd niag le khas thiaj li ua tsis tau li cas, nws thiaj li hais tias nws mam li mus nrhiav txhua yam los. Thaum no Teem Tiab kuj hais rau yawm txiv Nkaj Yug hais tias tiag tiag lawm Teem Tiab tsis yog tus unicorn, Teem Tiab tsuas yog ib tug neeg nqig taub xwb. Thaum yawm txiv Nkaj Yug paub li no lawm ces nws kuj hais rau Teem Tiab tias kom Teem Tiab tsis txhob txhawj, tsuas yog koj lub ntsej muag zoo lawm heev ces yeej yuav muaj neeg tuaj mloog peb cov nkauj xwb. Thaum no yawm txiv Nkaj Yug thiaj li qhia rau Teem Tiab hais tias puag thaum ub yawm txiv Nkaj Yug yeej tsis zoo li no. Thaum nws tseem hluas nws pom ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj heev li, nws thiaj li mus tham tus hluas nkauj ntawd, tab sis hluas nkauj muab nws thuam thiab cem hais tias ces nws khib nyiab luaj li, thiaj li ua rau nws chim siab. Thaum no yawm txiv Nkaj Yug thiaj li kam pauv nws tus kheej, rov qab nrhij muab kaus hniav los coj kom nws kaus hniav chom chom, hnav khaub ncaws kom haib haib, ua plaub hau kom ntev ntev, ces nws thiaj li los muaj niaj hnub no. Thaum uas Teem Tiab hnov tau li ntawd lawm ces nws kuj tsis xav dab tsi ntau thiab. Yawm txiv Nkaj Yug thiaj li coj Teem Tiab mus rau tom ib lub rooj. Yawm txiv Nkaj Yug thiaj li hais rau Teem Tiab hais tias ua ntej tshaj plaws wb yuav tsum nrhiav ib tug khub uas los nrog koj hu nkauj. Ntawd ces yog tus nees ntawm no. Tus nees ntawm no muaj neeg caum saib nws coob heev li. Teem Tiav thiaj li nug hais tias, Yog vim li cas neeg yuav saib nws coob ua luaj? Yawm txiv Nkauj Yuag thiaj li teb hais tias, Nws cov video ces kuj hais txog ntuav yim rov qab coj los noj, ntuav yim rov qab coj los noj. Teem Tiav thiaj li nug tias, Yog li ntawd yuav zoo qhov twg? Yawm txiv Nkauj Yuag thiaj li hais tias, Zoo rau qhov uas nws yog neeg nrov. Thaum no yawm txiv Nkauj Yuag thiaj li coj Teem Tiav mus ntsib tus nees ntawd. Tib neeg kuj tuaj saib nkawd coob heev li, vim hais tias tus nees no nrov, Teem Tiav los nrov, nkawd nyob ua ke ces haj yam nrov. Yawm txiv Nkauj Yuag thiaj li coj Teem Tiav nkawd mus rau tom hoob kaw nkauj. Teem Tiav kuj xoom xaim hais tias vim li cas ho tsis muaj ib lub suab paj nruag kaw nkauj li. Yawm txiv Nkauj Yuag thiaj li hais tias, Kuv lub tsev ntawm no nws thaj xaj mam heev li, koj tsuas qhia hais tias koj xeem hu zaj nkauj zoo li cas ces yeej tawm nab pheej no lawm. Thaum no tus nees thiaj li hais rau yawm txiv Nkauj Yuag hais tias, Yog li ntawd peb kuj hu nkauj txog ntuav yim rov qab muab coj los noj dua. Yawm txiv Nkauj Yuag kuj pom tau hais tias no kuj yog ib txoj hau kev uas zoo heev li, ces nws thiaj li hais rau lub cav ntawd hais tias lawv xav tau zaj nkauj zoo li cas. Thaum no nkawd ob zaj nkauj kuj tawm los lawm. Zaj nkauj uas nkawd hu no ces kuj hais txog yus ntuav los ces rov qab muab coj los noj. Muab hais tiag tiag lawm zaj nkauj no kuj tsis muaj laij dab tsi, tab sis ua rau tib neeg mas nyiam nkawd tshaj plaws li, ua rau nkawd cov nkauj nws qhuav tso kiag xwb twb muaj neeg yuav tas lawm. Nkawd txoj nkauj kuj nrov ua kiag thib ib nyob hauv ntiaj teb no, ua rau yawm txiv Nkauj Yuag nyiaj kuj mas ntau li ntau cuag li dej ntws los xwb. Thaum Teem Tiav thiab nees nkawd tseem tab tom laiv xees rau tib neeg, kuj ua rau Teem Tiav pom nws tus phooj ywg qub los kuj muaj ib tug neeg hu nkauj los thaij Teem Tiav thiab lawm, ua rau Teem Tiav mob siab thiab kuj tsis paub yuav ua li cas. Teem Tiav kuj xav hais tias qhov nws ua tam sim no yog los yog tsis yog. Nws kuj tsis txhua nyiam txoj nkauj uas nws hu npaum li cas, nws nyiam cov nkauj uas nws sau thiab nws hu ntau dua. Nws kuj xav rov qab mus nrog nws cov phooj ywg hu nkauj dua. Hmo ntawd los yawm txiv Nkauj Yuag kuj hu rau Teem Tiav, Koj tsis npaj koj tus kheej, peb yuav mus txais khoom plig vim hais tias peb zaj nkauj nrov tshaj plaws nyob hauv ntiaj teb no. Thaum no Teem Tiav lawv kuj npaj tau tas lawm. Thaum ntawd yawm txiv Nkauj Yuag kuj pom tau hais tias Teem Tiav cov xim nyob ntawm nws lub cev, nws pib pawv zuj zus. Teem Tiav thiaj li mus rau tom hoob nab, xav rau qhov muab xim coj los tha. Tam sim ntawd kiag ua li cas niag ntses loj tus pab kuj nyob ntawd, ces nws thiaj li muab dej nchuav kiag rau Teem Tiav. Nws kuj muab xov tooj coj los thaij, xav hais tias tus nees no yog yus nws qhov, tab sis qhov tseeb tag lawm yog nees Teem Tiav xwb.